Buenos días, vamos con el proceso de reparación de esta rosca de drenaje. Ahí vemos cómo está totalmente pelada. Ya vamos a dejarla original. Listo, aquí ya vamos con el proceso de reparación de rosca, utilizando el machuelo helicoil y la guía helicoil para verificar planitud. Ahí vemos de que va totalmente derecho. Listo, aquí ya vamos con el proceso de instalación del helicoil. Listo, aquí ya vemos cómo quedó la rosca reparada con helicoil a su diámetro original. Muchísimas gracias.